Čaute, tu som ja a my tu robím, to je také senbo, to nechcem. Dobre, tak ja toto musím senka aj urobiť tú bučoru. A tu máme test 1, garan, taký. Náš spolužiak, ktorý je úplne šibnutý. A pušný prach do rokovky. Takže sledujte. No pušný prach proste, strelnícky. A druhá sa to môže aj dať takto, ale ten garan má čudné ústa. Janko, podaj mi tú vodu, rýchlo! Nerobte! Prepáčte, fú nám tu ako nejaké sprosté dievča kradne vodu. Jak zlodej, že perník. Takže prepáčte, je mi to ľúto, iba som sa tu musel zobrať. Prší, pustí mi. Janko, paň, prší. Nezatváraj milá dvere, šamán. Šaman maj. Ty kokos, tak to má. Milá dmádu, šamán. Perník. To je pužného Takže, a teraz sledujte. What the fuck? Oh my god, Garan je dead. Oh shit. Oh my god. To je výbuch, to je asi atomový výbuch. Ty kokos! Oh my god! Ale čo ti ukážem teraz? Už to zhasíme. Celé toto zaplň, celou túto zaplň. Čo je? A potom pušný prach. To není pušný prach. Ale čo je to? No predsa improvizácia. Tu je červený. What the fuck? Dívaj. Kúkaj na to. Epické, že? Vodu to nie voda sem. To je čo? Pyramídy. Počkej, ja si nájdem piesok. Slovensko! What the fuck? Ide voda. Idem Petroj. Oh my, Jano, dívaj. Janko, urob si toto a daj si Petroj, ten benzín. A dívaj na to. Perník, kúkaj na to. Počkej, to? Sem pusto, hej? A nie. Sem. Počkaj. Pane Bože, to čo sa tu deje u mňa? Kokos! Preboče, to je dobrá hra. Počkaj. Wow, ja tu mám lávu. Jo, mne to tu všetko horí. Jo, mne to stane. Takže mne tu toto, mám tu niečo takéto čudné. Tu tam prší. Ty nevieš, čo to je za hra. Že, Janko? Hej. To tam prší. Že vraj toto prší. Ty kokos, nehráme pršího. Janko, zem sa premienia. Nejako si sa premienia. Sem. Janko, Naša zem. To aké zmiešané čumsa. Jak to vyzerá? Fuck the fucking bitch. Naša zem po Takže čaute, tu bol